A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih orqc. Yie se Ziouv Jiem En, aengx caux jienv mienh muoz-doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv ndau wuov Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih orqc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo yiem Laauc Yaangh Sou da'8 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo duqv juangc jienv porv mengh yaac juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se benx nqa'haav laai naaiv buonv Ging-Sou yiem Siang-Ngaengc Waac 27 wuov buonv orqc. Yietc zungv Ging-Sou 66 buonv ndaangc mbuo haih mengh baeqc bieqc hnyouv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nor, mbuo nzuonx gorn muangx deix jiex daaih mbuo yiem Tin Deic Douh porv mengh daaih nyei yietc zungv Ging-Sou daaih taux Laauc Yaangh nor, tengx mbuo mengh baeqc yaac tengx mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se setv mueiz nyei yietc buonv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv weic bun muangx nyei, doqc nyei maaih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv yie yaac daux gaux gorngv, tov Tin-Hungh tengx dongh ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh maaih hnyouv jorm hnyouv nyei oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc, weic zuqc mbuo jorm hnyouv oix hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux, mbuo tov Singx Lingh tengx dorh mbuo benx fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, tengx yie mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc, bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz meih, oix zuqc sienx kaux meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc yie mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh oc, Ziouv aac. Dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ziouv nyei zien leiz. Korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih waac haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx korv-lienh, weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei waac porv maiv duqv nqaengc, porv maiv duqv mengh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, bangc kaux Singx Lingh ganh zoux gong yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh tengx yie mbuo yietc zungv mengh baeqc taux Ziouv nyei njoux en, yaac bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou camv jienv faaux. Yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh maiv haih hiuv nzengc, mv baac dongh yie mbuo hiuv duqv nyei, bieqc hnyouv duqv taux nyei dorngx, tov Ziouv Singx Lingh tengx yie mbuo aengx bieqc hnyouv camv jienv mingh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo yiem Laauc Yaangh Sou da'8 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc. Yiem da'8 zaang nyei hoc-dauh gorngv maeqv nqoi da'cietv norm yienx. Yiem da'8 zaang gorngv taux maeqv da'cietv norm yienx. Maeqv da'cietv norm yienx liuz ziouc maaih siec dauh fin-mienh mbenc ziangx biomv siec norm nzatc. Yiem naaiv zaang oix gorngv taux biomv biei norm nzatc ndaangc. Yiem da'1 zaang duqv nqenx jienv gorngv taux maaih i guanh mienh dongh duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx. Naaiv douc oix gorngv taux maeqv da'cietv norm yienx. Yo^han maaih yietc nyeic mbaih jienv mingh weic maiv bun mbuo haih mingh dorngc jauv. Weic naaiv se gorngv mbuo zimh fai zaah mangc nor buatc Yo^han maaih yietv maaih nyeic mbaih jienv mingh. Yietc zungv maaih biei guanh, yietc guanh maaih siec nyungc. Se gorngv taux yiem domh kouv naanc nyei ziangh hoc, yietc guanh caux yietc guanh se borqv jienv yaac gorngv mingh wuov diuh jauv. Gengh zien nor yietc zungv daaih yiem wuov deix ziangh hoc aqv. Fin-mienh biomv siec norm nzatc, baamh gen ziouc oix zuqc kouv aqv. Naaiv deix siec norm nzatc se gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Se laaix baamh mienh baamz zuiz, da'luoqc norm nzatc yiem baamh gen nyei ga'naaiv zuqc dingc zuiz. Da'cietv norm nzatc se Tin-Hungh oix dingc hnyouv waaic baamz zuiz nyei mienh. Siec norm yienx, siec norm nzatc, siec dauh ga'naaiv, caux siec norm Tin-Hungh nouz zuiz nyei bunh, yietc zungv se gorngv taux yiem wuov deix ziangh hoc. Mv baac mangc yiem ganh bung, da'yietv, siec norm yienx se gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Maeqv nqoi da'yietv norm yienx maaih dauh maaih baeqc, mv baac maiv zeiz benx zien maaih taaih-baengh nyei jauv. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'3 yiemc gorngv, zuangx mienh gorngv, Taaih-baengh aqv loh, maiv zuqc gamh nziex aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnamv m'sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Maeqv nqoi da'nyeic norm yienx maaih dauh mienh geh maaih siqv se gorngv taux mborqv domh jaax nyei sic. Mborqv domh jaax nyei jauv zanc-zanc cuotv daaih weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv waaic jienv njiec. Maaih ziex dauh mienh hnamv daaih se gorngv mienh maiv maaih congx, maiv maaih wuoqc ginc nor, baamh gen ziouc duqv taaih-baengh aqv. Mv baac zien nor, naaiv deix jauv se yiem jienv baamh mienh nyei hnyouv. Da'nyeic, fin-mienh biomv da'cietv norm nzatc gorngv taux Tin-Hungh ganh oix dingc zuiz. Da'faam, siec dauh ga'naaiv gorngv taux Tin-Hungh dingc Saadaan nyei zuiz, weic zuqc Saadaan doix-dekc Tin-Hungh. Da'feix, Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh, gorngv taux siemv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, weic zuqc baamh mienh caux Saadaan ngaengc Tin-Hungh, yietc zungv ziouc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Oix zuqc jangx jienv dongh gorngv taux jangx-hoc se beiv taux zien jauv. Zinh ndaangc yiem Mose wuov gitv lungh ndiev buangh zuqc nyei zeqc naanc caux naaiv fin-mienh biomv nzatc nyei naaiv deix dingc zuiz nyei jauv aav lamh deix fih hnangv aqv. Nzutv zunv daaih gorngv nor, se gorngv Mose wuov gitv lungh ndiev buangh zuqc zeqc naanc hoic nor, yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei zuqc zeqc naanc hoic aqv. Jangx-hoc se donv mbuo taux dingc zuiz nyei jauv, se ndongc haaix gamh nziex. Laauc Yaangh Sou se benx Giduc laauc yaangh nyei sic. Ging-Sou bun nqoi benx 66 buonv. Laauc Yaangh Sou se benx nqa'haav laai wuov buonv. Mv baac mbuo oix zuqc ziangh buonv doqc nzengc, ziouc haih bieqc hnyouv Laauc Yaangh Sou gorngv nyei eix leiz. Weic zuqc yiem wuov deix 65 buonv se benx gorn-ndoqv, benx gorn-ndoqv bun mbuo bieqc hnyouv taux Laauc Yaangh Sou. Weic naaiv mbuo maiv haih caeqv longc nyei porv mengh Laauc Yaangh Sou nduqc buonv ganh hnangv. Mv baac oix zuqc yiem gorn tin deic douh caux jienv lomh nzoih longc taux Laauc Yaangh. Maeqv nqoi da'yietv norm yienx liuz ziouc dorh mingh taux fin-mienh biomv siec norm nzatc. Laauc Yaangh Sou za'gengh orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh dongh oix daaih siemv naaiv norm orqv haic nyei baamh gen, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv oix baengh fim nyei siemv. Ziouv oix baengh fim nyei siemv naaiv baamh gen. Nziex meih zanc-zanc jangx jienv gorngv Giduc nyiemc ganh zoux faix, yaac maaih hnyouv suonc mv bei. Mv baac mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih, siev maengc daic weic meih. Ninh oix njoux meih. Mv baac se gorngv meih maiv kangv zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, yie oix mbuox meih gorngv, setv mueiz meih zungv oix zuqc dingc zuiz aqv. Maiv gunv Tin-Hungh hnamv meih, oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih hnyouv ngaengc, muangx dienx taaih ziex nzunc, corc maiv kangv goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu nor, yie oix mbuox meih gorngv, taux setv mueiz meih zungv oix zuqc dingc zuiz aqv, mienh muoz-doic aac. Taux setv mueiz maiv maaih haaix dauh haih njoux mbuo. Zeiz nyei, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Ninh maiv oix mbuo dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Mv baac mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz ninh, oix zuqc sienx ninh, oix zuqc zipv ninh benx meih nyei Njoux Ziouv, weic zuqc taux Yesu daaih nyei hnoi, meih yaac zuqc dingc zuiz se gorngv meih maiv sienx kaux ninh. Maiv gunv Tin-Hungh hnamv meih nyei, mv baac se gorngv meih maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, taux wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz, oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz, dongh maiv goiv hnyouv nyei mienh. Ih zanc mbuo aengx mangc taux maeqv nqoi da'cietv norm yienx fin-mienh biomv siec norm nzatc. Naaiv zaang nyei da'yietv yiemc porv mengh taux maeqv nqoi da'cietv norm yienx wuov zanc maaih haaix nyungc sic cuotv. Laauc Yaangh Sou da'8 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'cietv norm yienx wuov zanc, tin-dorngh sekv nzieqc nyei leih maiv go ndaamv-norm ziangh hoc. Ziouv Yesu ganh gunv jienv maanc muotc, ninh maeqv nqoi da'cietv norm yienx, aengx dorh mingh taux fin-mienh biomv siec norm nzatc. Ninh ganh gunv jienv nyungc-nyungc sic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc jangx jienv gorngv Laauc Yaangh Sou se gorngv taux njang-laangc haic nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maaih leiz siemv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Nziex meih hnamv nyei jauv dorngc mv bei. Se gorngv meih hnamv daaih Tin-Hungh se hnyouv suonc nyei hnangv nor, meih oix zuqc hnamv taux gorngv maaih hnoi Tin-Hungh oix nzuonx daaih dingc mienh nyei zuiz. Naaiv dauh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn se dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zunh gorngv. Da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh tengx baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou da'yietv zaang 29 yiemc. Baamh mienh zuqc mietc se maiv zeiz laaix ninh mbuo benx zuiz-mienh, se laaix ninh mbuo maiv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu laengz daic weic mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo ganh ngaengc jienv maiv kangv zipv ninh. Weic naaiv Ziouv dingc mbuo nyei zuiz maiv zeiz weic mbuo zoux zuiz-mienh, mv baac weic zuqc mbuo maiv laengz nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, weic zuqc mbuo maiv kangv zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv nyungc eix leiz za'gengh gamh nziex haic Ziouv Tin-Hungh dingc mbuo mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu ganh gunv jienv nyungc-nyungc, se tin-dorngh, deic nyuoqc caux baamh gen. Tin-Hungh gunv nzengc. Se gorngv Tin-Hungh maiv nqoi nzuih nor, zungv maiv maaih haaix nyungc la'guaih haih dongz, zeiz nyei fai? Ziouv heuc nqaapv jienv yienx yiem i guanh mienh, yiem tin-dorngh sekv nzieqc nyei leih maiv go ndaamv-norm ziangh hoc, ndaangc oix maaih ciouv nyei sic cuotv. Se gorngv Tin-Hungh maiv nqoi nzuih, maiv maaih haaix nyungc haih dongz duqv. Weic haaix diuc yiem tin-dorngh sekv nzieqc nyei? Maeqv nqoi da'luoqc norm yienx wuov zanc lungh nyei hleix ndortv, ndau yaac dongz. Zuangx zoux hlo nyei mienh gamh nziex haic ziouc biaux mingh bingx mbaengx-kuotv. Tin-Hungh corc bun qangx ninh mbuo goiv hnyouv. Mv baac hnangv Faalo Hungh nor hnyouv ngaengc, Faalo Hungh nyei hnyouv nor fih hnangv nyei ngaengc. Haaix zanc maiv maaih la'nyauv nyei sic, maaih ziex dauh mienh ziouc la'kuqv Tin-Hungh, ziouc ngaengc doix-dekc Tin-Hungh, aengx zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox ganh, weic haaix diuc oix zuqc ndongc naaic gamh nziex? Ninh mbuo gorngv, maiv maaih haaix nyungc, yaac maiv maaih Tin-Hungh. Lungh ndiev ganh benx cuotv daaih hnangv. Naaiv se mbuo baamh mienh maiv taaih, maiv nyiemc, maiv laengz zipv Tin-Hungh. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv gaengh dingc mienh nyei zuiz? Weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv, mienh muoz-doic aac. Ih zanc Tin-Hungh maiv gaengh dingc mbuo mienh nyei zuiz weic zuqc Ziouv hnyouv ndaauv haic, bun qangx mbuo. Ninh yaac maiv qiex jiez siepv, weic ninh hnamv mbuo. I^saa^yaa gorngv Ziouv oix jiez daaih hnangv ninh yiem Be^laa^sim Mbong wuov zanc. Ninh oix qiex jiez hnangv yiem Gi^mbe^on Horngz, weic zoux ninh nyei ganh nyungc gong. Ninh zoux ninh nyei sic, ninh mbuoqc horngh haic nyei sic. I^saa^yaa 28 zaang 21 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc Tin-Hungh maiv gaengh dingc mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux peix fungc haic nyei gong se haaix nyungc? Se dingc zuiz nyei jauv, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh hnamv mienh mv baac yaac dingc mienh nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie maiv a'hneiv haaix dauh mienh zuqc daic. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx, duqv maengc ziangh jienv aqv. Sekv nzieqc nyei eix leiz se Tin-Hungh zuov jienv bun qangx mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz, weic zuqc ninh zoux hnamv mienh nyei wuov dauh Njoux Ziouv. Ninh oix meih caux yie goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Naaiv se Ziouv nyei en. Jiex mingh mbuo oix mangc taux fin-mienh biomv siec norm nzatc. Dingc zuiz nyei jauv zungv oix daaih taux baamh gen aqv. Dongh yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, naaiv se Maggie fin-saeng gorngv dongh ninh benx fu'jueiv nyei ziangh hoc. Maiv gunv suiv mingh haaix norm dorngx, ninh nyei die duqv zoux yietc norm dorngx daaih weic bingx domh nziaaux jieqv, yiem ndiangx-nquaah cuotv norm lunx. Aav lamh bieqc haah gueix nyei ziangh hoc, gauh camv nor, Maggie fin-saeng mbuo oix zuqc bueix wuov norm bingx nziaaux jieqv nyei wuov qongx. Maaih muonz Maggie fin-saeng gorngv, ninh nyei die souv jienv gaengh ndaangc buatc nziaaux jieqv buonc daaih. Mv baac nziaaux maiv duqv buonc daaih yie mbuo nyei mungv, mv baac buonc yietc norm mungv yiem naaic mingh leih maiv go 10 mai nyei dorngx. Mbuo haiz mangc duqv buatc nziaaux hnangv haaix nor guetv jienv mingh. Ndaangc maiv gaengh maaih nziaaux buonc se sekv nzieqc nyei, maiv maaih haaix nyungc dongz, mv baac maaih deix nziaaux buonc aengx duih mbiungc, banh lingc njapc njapc, mba'ong yaac mbui. Mv baac liemh zeih dingh njiec dangh, nziaaux ziouc buonc seix haic. Yietc zungv maiv gaengh buatc jiex se maiv zeiz hurricane fai tornado, mv baac kungx maaih domh nziaaux hnangv. Naaiv se hnangv lungh ndiev buangh zuqc domh kouv naanc nyei ziangh hoc nor. Yiem 8 zaang 2 yiemc mingh taux jomc 11 zaang, mbuo oix duqv buatc naaiv deix sic se gorngv taux fin-mienh mbenc ziangx biomv siec norm nzatc, benx Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bun mbuo njiec nzingx hnyouv zipv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Fin-mienh bouh jienv jiem hungh louh, daaih souv jienv buov hung dieh. Laauc Yaangh Sou 8 zaang 2 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziouc buatc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov deix siec dauh fin-mienh. Ninh mbuo yaac duqv zipv siec norm nzatc. Wuov deix siec dauh fin-mienh naaiv se benx lengc jeiv nyei guanh. Yie sienx gorngv Gaa^mbe^lien yaac yiem naaiv guanh, weic zuqc ninh souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Dongh ninh douc fienx gorngv mbuox Se^kaa^li^yaa taux Yo^han oix cuotv seix nyei ziangh hoc. Fin-mienh dau, Yie se Gaa^mbe^lien, dongh souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh. Tin-Hungh paaiv yie daaih douc naaiv deix kuv fienx mbuox meih. Lugaa Sou 1 zaang 19 yiemc. Se^kaa^li^yaa yaac souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh. Mangc I^saa^yaa 6 zaang 1 mingh taux 2 yiemc. Mv baac naaiv deix siec dauh fin-mienh fu-sux nyei gong se maiv hnangv se^laa^fim. Siec norm nzatc lengc jeiv nyei maaih eix leiz bun taux I^saa^laa^en Mienh. Yiem Saauv Mienh Sou, Tin-Hungh paaiv Mose zoux i norm nyaanh nzatc. I naaiv norm nzaangc eix leiz se zorng-zengx. Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih i ziex dauh zoux zorng-zengx, cingx daaih haih dingc wuov deix sic. Naaiv deix i norm nyaanh nzatc se longc weic i nyungc mouz deic. Yiem Saauv Mienh 10 zaang 2 gorngv, Oix zuqc longc nyaanh daav i norm nzatc. Biomv wuov deix i norm nzatc heuc zuangx mienh gapv zunv, yaac biomv weic suiv ndopv-liuh ciangv. Dongh I^saa^laa^en Mienh duqv bieqc yiem ganh nyei deic-bung wuov zanc, naaiv deix nzatc se longc weic i nyungc mouz deic. Saauv Mienh Sou 10 zaang 9 mingh taux 10 yiemc gorngv, Meih mbuo yiem ganh nyei deic-bung yaac maaih win-wangv daaih hoic ziouc cuotv mingh caux ninh mbuo mborqv jaax. Oix zuqc longc wuov deix nzatc biomv qiex mbui nyei, beqv nyei. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc jangx meih mbuo, njoux meih mbuo leih ndutv meih mbuo nyei win-wangv, aengx taux njien-youh nyei ziangh hoc jiex meih mbuo nyei zipv nyei siang-hlaax nyei zipv. Dorh ga'naaiv mingh buov ziec, yaac ziec weic jiu tong wuov zanc oix zuqc biomv naaiv deix nzatc. Naaiv se weic bun meih mbuo nyei Ziouv jangx zuqc meih mbuo, yie nyei Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv kungx biomv yietc norm nzatc hnangv, fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv oix zuqc daaih zunv meih naaiv. Saauv Mienh Sou 10 zaang 4 yiemc. Se hnangv Baulo gorngv taux dongh nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc se weic yietc zungv mienh ziouc goiv yienc nzengc. Yiem 1 Ko^lin^to 15 zaang 51 mingh taux 52 yiemc gorngv, Muangx longx yie gorngv, yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc, ndongc nziepv m'zing siepv, weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, naaiv maiv zeiz gorngv taux yiem Laauc Yaangh Sou wuov deix siec norm nzatc. Baulo gorngv wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh biomv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. 1 Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 16 yiemc. Maaih qiex hatc mbui nyei se Ziouv Yesu nyei qiex. Fin-mienh biomv nyei qiex eix leiz se ninh nyei qiex hnangv fin-mienh nyei qiex nor. Tin-Hungh nyei nzatc mbui yaac benx Ziouv Yesu ganh nyei qiex. Ninh nyei qiex hnangv nzatc nor mbui. Maaih njang-laangc haic nyei Giduc daaih zipv Giduc mienh mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Dongh Baulo gorngv nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Ninh gorngv nyei eix leiz se Tin-Hungh daaih zipv ninh nyei mienh nqa'haav laai wuov nzunc. Weic naaiv cingx daaih heuc nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc. Mv baac yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac se gorngv kungx biomv yietc norm nzatc hnangv, se weic I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv daaih gapv zunv, yaac maiv zeiz heuc I^saa^laa^en Mienh suiv ndopv-liuh ciangv. Yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, biomv nzatc se weic I^saa^laa^en Mienh suiv ndopv-liuh ciangv mingh. Fingx-fingx bun nqoi benx biei guanh, yietc guanh maaih buo fingx, oix zuqc corng ndopv-liuh huing jienv zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei biei bung maengx. Cuotv liuz naaic aengx maaih Lewi Fingx nyei buo norm biauv nyei mienh oix zuqc gaeng jienv ndopv-liuh nyei jaa-sic mingh. Aengx biomv nzatc siec nzunc weic I^saa^laa^en Mienh cuotv jauv mingh. Biomv nzatc da'yietv nzunc, Ko^haatv Mienh oix gaeng jienv laengz ngaengc waac nyei faang mingh. Jiex mingh se Yu^ndaa caux i fingx gan jienv Yu^ndaa nyei geh mingh. Dauh dauh hiuv duqv oix zuqc yiem haaix norm dorngx zoux haaix nyungc. Maaih yietc nyeic nyei mbaih jienv mingh. Baulo yaac fih hnangv nyei gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Mv baac jangx jienv oc, oix zuqc biomv nzatc siec nzunc cingx daaih cuotv jauv mingh. Yiem Laauc Yaangh Sou wuov deix siec norm nzatc se weic longx wuov bung, weic gorngv taux I^saa^laa^en Mienh duqv nzuonx taux ninh mbuo nyei deic-bung. Yie sienx gorngv oix zuqc longc naaiv deix nzatc heuc ninh mbuo. Weic naaiv yie maiv sienx gorngv yiem naaiv deix ziangh hoc dongh I^saa^laa^en Mienh duqv nzuonx taux ninh mbuo nyei deic-bung se ei jienv douc waac mienh gorngv nyei waac. Mv baac naaiv deix sic oix cuotv daaih yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, se dongh nqa'haav fin-mienh biomv da'cietv norm nzatc liuz, yiem 12 zaang mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh lengc jeiv nyei goux jienv I^saa^laa^en Mienh. Fih hnangv nyei, I^saa^laa^en Mienh mingh mborqv Ye^li^ko Zingh wuov zanc ninh mbuo yaac biomv nzatc. Lungh ndiev mienh doix-dekc Tin-Hungh nyei wuov deix yietc zungv oix mbaang njiec. Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev. Ninh oix liepc guoqv yiem naaiv norm baamh gen. Naaiv buonv sou se benx hingh jiex nyei Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou da'8 zaang da'3 yiemc. Ging-Sou gorngv, aengx ganh maaih dauh fin-mienh bouh jienv jiem-hung louh daaih souv jienv buov hungh dieh. Ninh yaac duqv zipv hung camv nyei weic zorpc jienv Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux nyei waac, ziouc yiem hungh weic nza'hmien wuov norm buov hungh nyei jiem-dieh buov. Aengx ganh maaih dauh fin-mienh, maiv zeiz Giduc, weic zuqc Giduc maiv duqv tengx zuangx mienh daux gaux aqv. Yiem da'4 mingh taux da'5 zaang gorngv taux Giduc zoux nyei gong se koi wuov njunc sou, dongh maaih siec norm yienx. Ninh yiem tin-dorngh yaac gunv nzengc nyungc-nyungc sic. Giduc mienh duqv zipv mingh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Ih zanc ninh maiv zeiz daux gaux weic zuangx mienh aqv, mv baac ninh oix siemv maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv aengx maaih dauh fin-mienh, naaiv se maiv zeiz Giduc aqv. Buov hung nyei jiem-dieh se benx daux gaux nyei dorngx. Giduc maiv zeiz yiem buov hung nyei jiem-dieh. Ninh zueiz jienv wuov norm hungh weic. Hung se beiv taux daux gaux nyei waac. Ndaawitv gorngv jienv yiem Singx Nzung Sou 141 sou da'2 yiemc gorngv, Tov bun yie daux gaux nyei waac hnangv hung yiem meih nyei nza'hmien. Yie sung jienv yie nyei buoz hnangv lungh maanz-hmuangx ziec nyei ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hung se gorngv taux jaaix haic nyei mbuox caux Giduc zoux nyei gong, dongh ninh weic zuangx mienh daux gaux wuov zanc. Se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, naaiv joux waac se benx hatc nyei waac. Weic naaiv haaix zanc mbuo daux gaux setv nyei waac, mbuo oix zuqc gorngv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Peix fuc haic, naaiv dauh fin-mienh duqv zipv hung camv nyei, mv baac dongh Ziouv Yesu Giduc daux gaux nyei ziangh hoc ninh maiv qiemx zuqc duqv zipv haaix nyungc. Maeqv da'hmz norm yienx wuov zanc, yiem ziec-dorngh ga'ndiev maaih mienh nyei wuonh. Laauc Yaangh Sou da'6 zaang da'9 mingh taux 11 yiemc. Ih zanc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac, weic zuqc Giduc ganh zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Mbuo aengx daaih taux Laauc Yaangh Sou da'8 zaang da'4 mingh taux da'5 yiemc. Ging-Sou gorngv, hungh sioux caux Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac ziouc yiem fin-mienh nyei buoz faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'5 yiemc. Naaiv dauh fin-mienh aengx dorh hungh louh mingh zorqv ziec-dorngh nyei douz dapv buangv, ziouc zoi njiec baamh gen, liemh zeih borngz mba'ong paengx-paengx nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui, borngz mba'lingh njapc-njapc nyei, ndau yaac dongz. I^saa^laa^en nyei domh sai mienh bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Bieqc wuov zanc ninh ndongc haaix zungv oix zuqc dorh jienv saeng-kuv nziaamv longc fiqv ganh nyei zuiz. Mv baac naaiv norm dorngx se maiv fih hnangv, weic zuqc wuov norm hungh louh se zorqv yiem ziec dorngh nyei douz dapv buangv ziouc zoi njiec baamh gen. Aengx haih hnangv naaiv nor gorngv, daux gaux nyei waac se benx ndaang nyei qiex faaux gu'nguaaic mingh. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh dau dongh Giduc mienh yiem jienv domh kouv naanc wuov deix mienh daux gaux gorngv, O Tin-Hungh aac, tov tengx yie jaauv win. Se dongh maiv zipv yaac maiv sienx gorngv Giduc weic ninh mbuo nyei zuiz siev maengc daic wuov deix mienh, yiem wuov deix ziangh hoc ninh mbuo ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Borngz mba'ong paengx-paengx nyei, biux mengh gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Maaih ziex nyungc qiex mbui, biux mengh gorngv Tin-Hungh maaih hatc maaz, maaih cong-mengh yaac maaih lingc gunv jienv maanc muotc. Borngz mba'lingh njapc-njapc nyei, borngz mba'ong liuz ziouc maaih mba'lingh njapc. Gengh zien nor oix zuqc hnangv naaiv. Mv baac bouh tong nor mbuo buatc mba'lingh njapc ndaangc cingx daaih haiz mba'ong mbui, weic zuqc aengv cuotv nyei njang mingh gauh siepv qiex. Weic naaiv mbuo buatc mba'lingh njapc ndaangc cingx daaih haiz mba'ong mbui. Ndau dongz weic zuqc lungh ndiev buangh zuqc ziex nyungc maaih jorm yuoqv nyei sic camv haic. Yiem jienv domh ndau wuov kouv naanc nyei ziangh hoc naaiv deix sic yaac oix cuotv daaih. Laauc Yaangh Sou da'8 zaang da'6 yiemc, Ging-Sou gorngv, Wuov deix siec dauh fin-mienh nanv jienv wuov deix siec norm nzatc mbenc ziangx biomv, dongh sekv nzieqc nyei leih maiv go ndaamv-norm ziangh hoc jiex mingh liuz. Naaiv za'gengh benx gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Tin-Hungh zipv Giduc mienh daux gaux nyei waac mi'aqv. Fin-mienh ziouc mbenc ziangx siec norm nzatc oix biomv. Haaix zanc fin-mienh biomv nzatc nor, baamh mienh ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Naaiv maiv zeiz benx jangx-hoc oc, mienh muoz-doic aac. Naaic za'gengh cuotv daaih zien hnangv naaiv. Weic naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh mbenc ziangx taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc nyei ih hnoi. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic bun taux yie mbuo, bun yie mbuo mbenc ziangx zipv Ziouv Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc, weic maiv zuqc dingc zuiz, yaac weic duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx muangx kuv fienx nyei naaiv deix mienh muoz, bun ninh mbuo mbenc ziangx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc ndau wuov muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.